Yeḍwa lefnar d iṭiban, yeḍwa lefnar d iṭiban, a Ṛebbi ceɛl-aɣ taftilt. Inula ula tesɛa teftilt-nwen, ihi. Yessawal ay at Ṛebbi, yessawal ay at Ṛebbi, yesɛerq-aɣ zzman tikli. Azul fell-awen, merḥba yes-wen akk i tɣiwant n Ḍiban. Tudrin merra i d-tejmeɛ tɣiwant n Ḍiban, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen, abesṭuḥ, ameqqran, nekkni d tajmilt i nerra i temɣarin, timɣarin n tɣiwant n Ḍiban. Ma nenna-d timɣarin, timɣarin i ixeddmen f tɣiwant n Ḍiban. lqayen, iwala-d Ṛebbi ad tt-id-iḍegger. Nekkini asmi bdiɣ xedmeɣ lkaɣeḍ i la poésie. Asmi lkira yewɛer mliḥ mliḥ, pour une femme ad telḥu, ad texdem ccɣel-agi xas d azedgan. Moi, j'ai dévié, ruḥeɣ l'art plastique. C'est le dessin, la sculpture, le modelage. F acu i txedmeḍ la sculpture? La pierre, le modelage avec l'argile. L'argile. Bon, il y a aussi les limites de la matière, parce que كي خدمت la création, qqareɣ-as ḥemdullah, d nettat i yurǧan, mačči d nekkini. Parce que la matière, كي تحبي nettat turǧa-yi. 2007, bon, fkan-iyi-d un défi dinna ɣur-neɣ di Larebɛa n Tiraten di Tizi Uzzu, comme ssnen-iyi acu xeddmeɣ. 2007 kemmi. Nnan-ak xdem-as tajmilt i tmurt n Leqbayel. Dɣa tijmilin i tiqdimin, bɣiɣ ad d-awiɣ ajdid. Dɣa 2009, tusa-yi-d tekti de faire la création, semmaɣ-as Aẓar. Ya lɛeslama s wid yusan, ya lɛeslama s wid yusan, d amecṭuḥ neɣ d ameqqran. Yeḍwa lefnar di ṭiban, yeḍwa lefnar di ṭiban, Rebbi cɛel-aɣ taftilt. Inula-wen ad tecɛel teftilt-nwen, ihi. Yessawal ay at Rebbi, yessawal ay at Rebbi, yesɛerq-aɣ zzman tikli. ايوه، صح. خليك. خليك. ايوه. خليك. Slam n Allah fell-awen ay idurar d aswaḥel. Slam n Allah fell-awen. Slam n Allah fell-awen ay idurar d aswaḥel. Ad wen-yeɛfu Rebbi, ad d-yini lbaraka deg temɣarin, incallah. Ad iḥrez Rebbi. Ad wen-yeɛfu Rebbi. Ad iḥrez Rebbi tiyemmatin-nneɣ, timɣarin lbaraka, yal yiwet isem-is. Ad d-nini ad irḥem Rebbi wigad merra i ɣ-immuten, ama d tamɣart, ama d aqcic, ama d taqcict, ama d widak nniḍen. Ad d-nini daɣen ad irḥem Rebbi imcahden i ɣ-d-iwin lḥuriya, s yis-sen i netteddu, s yis-sen i nettidir, ad t-irḥem Rebbi. Am yeɛfu Rebbi. Donc, di leɛnaya-nwen, wacul imecṭaḥ, akken ma nella, ad d-nmekti imjahden i yemmuten, akken i qqaren s taɛrabt, amelyun d uzgen i yemmuten, i wakken ad nɛic akken iqwem. Ad d-nmekti daɣen aqcic i ɣ-iruḥen. Timaziɣin akka. Bɣiɣ ad tefkem merra tilawin, tilawin merra tiɣratin, akkit, akkit. I wulawen. Di lbar, la présidente de l'association culturelle Afus, imi qqaren Mulud Twadi, amin am yeɛfu Rebbi, temlal tasa d wayen turew, Imaziɣen d Tmaziɣen, d arraw n la commune Ḍiban merra, ulac nekki n Tewrirt neɣ n Tizi neɣ dihin, Leqbayel merra i nella, amin iɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Azul fell-awen, merḥba yes-wen akk i tɣiwant n Ḍiban. Tudrin merra i d-tejmeɛ tɣiwant n Ḍiban, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen, abesṭuḥ, ameqqran, nekkni d tajmilt i nerra i temɣarin, timɣarin n tɣiwant n Ḍiban. Ma nenna-d timɣarin, timɣarin i ixedmen f tɣiwant n Ḍiban. Tameɣra-yini nexdem-itt-id en collaboration avec l'APC de Tiban, ur nsettu ara taɣiwant n Ḍiban, tɛawen-aɣ s waṭas belli kan nexdem tameɣra-yini. les associations de la PC de la commune de Tiban, Acetla, Ixulaf At Weɣlis, Ṣḥab n Mezgug, akk les associations n tɣiwant n Ḍiban ɛawnen-aɣ, les comités de village bien sûr, ad ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nekkni tameɣra-yi nxeddem-itt-id i temɣarin i ttdawin lehlakat-nni n zik, tidak i iduwan, tidak i lqablat n zik, akken ad d-nerr leɛwayed-nni n zik, awufan ad t-id-nerr tura, ad d-nerr akk ayen i nxeddem zik, ad t-id-nerr tura. Nekkni l'association Afus tejmeɛ-d merra les jeunes de la commune de Tiban, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, deg leɛnaya-nwen, ad sen-tefkem acekkeṛ ameqqran i les jeunes n Afus. Lukan mačči d les jeunes-ayini, les membres de l'association, lukan ur qeddcen ara, ilaq ur tt-nexdim ara, nɛettaben, tteffɣen deg yiḍ, ruḥen jemɛen-d, ruḥen taddart taddart. Le jour J, ad tt-id-nawi ar Ḍiban, ad s-nerr tajmilt s uḥiḥa akked ucewwiq. Ça veut dire typiquement traditionnel. Ça veut dire ad s-nerr tajmilt i tyemmatin-nni-nneɣ, parce que kul tamɣart d agerruj. Aywa. Ad s-nini lbaraka i temɣart-agi. I wulawen i Nna Ḥaǧa. Aywa. Rwit, rwit, aywa. Lbaraka deg temɣarin, ncallah. I wulawen, afus. Aywa. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, ha? Aya, terwiḍ afus-a. Aywa, aya Ẓiban. Attan di lebɣi n temɣarin, lbaraka, ncallah, ad kent-iḥrez Rebbi, ncallah. Aywa. Aywa. Tiɣratin i wulawen. Aywa. Rnu cwiya, ha? Aywa. Dinna timɣarin, teɛyamt? Afus i wulawen, ha? Aywa. Tanemmirt. Aywa, kemmel-as-d a Buɛlam, kemmel-as. Afus i temɣarin lbaraka. Tamɣarin n waskan, ha? Afus, ha? Aywa. Ad ken-iḥrez Rebbi, ay, macallah. Aywa. Ay, wulawen, afus, ha? Aywa. Ay, afus, afus, mliḥ, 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 mliḥ. Ay, Ẓiban, ha? Ay, lɛerc At Uɣlis. Ad kent-iḥrez Rebbi, ncallah. Aywa. Serreḥ a Buɛlam, serreḥ, serreḥ. Tameɣra n waskan, ha? Ay, At Uɣlis, ha? Ay, wulawen. Aywa. Ad kent-iḥrez Rebbi, ncallah. Aywa. Aywa, timɣarin lbaraka, Ẓiban, ay. Aya, timɣarin Ẓiban, ass-a d tameɣra n waskan, afus. Aywa. Aya, At Uɣlis. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad idum Rebbi lferḥ, ncallah. Ini tmeɣra amin, ha? Amin. Ɛawed, ɛawed, amin. Aywa. Voilà, fell-am. Serreḥ a Buɛlam, ass-a d tameɣra-nkent, Allah ɣaleb, ha? Aya, bɣiɣ afus mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ay, ali Cafi, ay, anida-ken, ah? Aha, tura. Ay, wulawen. Ad iḥrez Rebbi, ncallah, tiyemmatin-nneɣ, akk temɣarin-nneɣ, ah. Lbaraka tameqqrant i wulawen. Aywa, tiɣratin, ah. Aywa. Aya, lɛerc At Uɣlis, ah. Ad iḥrez Rebbi, ncallah. Aywa, voilà. Tanemmirt. Ad idum Rebbi lferḥ, ncallah. Ilaq ad tɛawdem merra, mi d-merra, amin. Awa, drus, drus. Amin. Mačči lyamin, amin. Amin, redoublé, dayen. Ad yeǧǧ lbaraka i twacult-is, ncallah. Irgazen am yi, ur d-iwala ad ten-ittawi yiwen. Akken i d-nenna, lɛerc At Uɣlis Leflay yefka-d 127 d ameɣras, lɛerc At Uɣlis n Ḍiban yefka-d azal 100 u wajda. Allez, allez. Nna Dehbiya, neɣ? Anɛam. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Nekk ttqabaleɣ. Ssirideɣ lmerḥum, tteqqneɣ lḥenni i teqcicin, i warrac, ttɣenniɣ, ttceqqireɣ. Allah ibarek. Ceṭṭḥeɣ. Ccah. Sɛeddaɣ lḥif, sɛeddaɣ lferḥ. D ayen i yellan tura, acḥal sɛiɣ deg leɛmer-iw? 93. Allah ibarek. Iya, iya, iya. Tiɣratin-a. Ad yezhu lefraḥ, ncallah. Ncallah. Wid i d-inejmaɛen akka, ad yefraḥ s dderya-s, s uxxam-is. Ad ak-Rebbi d aseggas amerbuḥ i d-iteddun, ncallah, i yergazen, i warrac, i teqcicin ad zewǧent, ad zhunt, ad ibeddel Rebbi s aseggas n lxir. Ncallah. Ncallah. Ad rebḥen lbak warrac, ad rebḥent teqcicin lbak. Ad zewǧen akk. Tanemmirt. Zik-nni mačči d imegger. Ncewwiq f umger. Ad ttruɣ ifellaḥen mi ara qqaren deg tirni, imegran deg ifassen-nsen, sutfen ticrew n tidi, wa ṭṭfen deg Rebbi lxuf. Ma yegguд ur yeɣli. Tiɣratin a tilawin. Ilawin, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Mazal baraka. Azul fell-awen, merra s umata. Ken-iǧɛel Rebbi d igad, ncallah, ara ixeddmen deg lehna d lxir, d igad ara yessemlalayen tasa d wi turew, ncallah. Ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen ccwal, ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen lada, ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen ɣef tarwa-nwen tiṭ akk, ncallah. Ad ken-iǧɛel Rebbi d Iǧazayriyen n lḥerma d wawal. Lɛerc-nwen, Allah ibarek, lɛerc At Weɣlis. Allah a Rebbi ad k-ɣiḍeɣ, aql-iyi nṭerreɣ. Di leɛmer ur ufiɣ talwit. Lxedma aql-iyi lxedma. Nekk ur jmiɛeɣ akken xedmeɣ tawaɣit. Ɣef tarwa-w ɛebbaɣ lemḥan, ass-a d neɣ urfan, teḍra-yi am taklit. Ɛad lxiq kan ay nxaqeɣ. Ulawen nnuɣnan, yugi wul ad yeqleɛ. argaz n lḥerma. La, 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 s lferḥ i d-nerra tikli. La, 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 ay argaz n lḥerma. La, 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 la. Yebɛed wanisi d-nusa. La, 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 la. Yebɛed wanisi d-nusa. La, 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 ixwut lɣaci deg ubrid. La, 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 xwut-aɣ iruḥ lḥal. La, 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 xwut lɣaci deg ubrid. La, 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 xwut iruḥ-aɣ lḥal. La, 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 ad nɛeddi ɣer Sidi Ɛic. La, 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 nutni d dderya n leḥlal. La, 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 ad nɛeddi ɣer Sidi Ɛic. La, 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 d nutni d dderya n leḥlal. La, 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 s lferḥ i d-nerra tiɣri. La, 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 yezha ɣer tifdux lxal. La, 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 s lferḥ i d-nerra tiɣri. La, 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 yezha ɣer tifdux lxal. La, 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 yebɛed wanisi d-nusa. La, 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 ad yessirbeḥ tameɣra. Tanemmirt, leḥyat-nkent akk. Deg wul kfant lemḥani, deg wul kfant lemḥani. Iwa ṣṣbaḥ lxir. Lɛeslama-nwen, a wid ɛzizen ɣef tasa. Lɛeslama-nwen, a wid ɛzizen ɣef tasa. I ken-ẓrant wallen-iw, yefreḥ wul-iw yethenna, yefreḥ wul-iw yethenna. I ken-ẓrant wallen-iw, yefreḥ wul-iw yethenna, yefreḥ wul-iw yethenna. A leɛyun n ṭṭir, yuli wass ṣṣbaḥ lxir, yuli wass ṣṣbaḥ lxir. A leɛyun n ṭṭir, yuli wass ṣṣbaḥ lxir, yuli wass ṣṣbaḥ lxir. Lɛeslama-nwen, a wid ɛzizen am ṛṛuḥ. Lɛeslama-nwen, a wid ɛzizen am ṛṛuḥ. I ken-ẓrant wallen-iw, ul-iw yeččur d lfuṛuḥ, ul-iw yeččur d lfuṛuḥ. I ken-ẓrant wallen-iw, ul-iw yeččur d lfuṛuḥ.